Hoy tenemos, para empezar, un pequeño cambio. Gastón nos trae algunas noticias que... ¿De qué tratan, Gastón? Se podría decir que son noticias ecológicas, ¿no? No me quiero meter con la columna, la gran columna de este programa, las buenas noticias del día. ¿Es medio parecido? ¿Tienen punto de comparación? Tienen puntos de... puede ser, tienen puntos de vista muy parecidos. Si Más son apuntando. ecológicas, son buenas. Y Si sí, son ecológicas, básicamente podría decir uno que son buenas y creo que las compartimos. el especial de ecológicas de Gastón. Especial ecológicas. Y voy a arrancar con una que es revoluciona. Revoluciona. Un invento que puede revolucionar el uso de la bicicleta como medio de transporte. Sí, Se trata de la rueda Copenhague o de Copenhague Wheel. de Dinamarca. Por supuesto, correcto. Bien, bien, bien. Correcto. Capitales sí. Díaz. 10.000 pesos. Bueno, esta invención acumula la energía que vas gastando y la guarda para cuando más te hace falta mediante una aplicación inteligente que se conecta, o sea, de tu celular a la bicicleta. Por ejemplo, para la subida, no sé, lo primero que se me ocurre es Lo la subida, primero que el se te repecho. ocurre es precisamente lo que más hace efecto, ¿no? Un repecho de los más complicados, la bici puede llegar a 25 km por hora. Mirá, es que Con tu energía, pedaleo energía más- cinética, ¿no? Exactamente, estamos hablando de una bici híbrida, de un Y vehículo híbrido. en este otra caso, una consulta bicicleta. que se me ocurre así primero. ¿Solo cuando vos pedaleás te acumula? O, por ejemplo, si agarrás una bajada así a alta velocidad, puedes ir juntando... Muy buena tu pregunta. Acumula en tres tipos de situaciones. Por ejemplo, una bajada, está clavado que acumula. Después en la frenada. Mirá. Al igual que los coches eléctricos, la frenada es como aprovecha esa Esa fuerza fuerza. que hace, claro, para... Y bueno, y además y después es todo de energía cinética. Y voy frenando todo el tiempo. Punto de energía todo el tiempo. Bueno, ¿por qué no? Un repecho, ¿viste? Bueno, es un invento que en verdad, salió a la venta hace ya 2 semanas recién, el 14 de noviembre, a mitad de mes. Sale $899 y se puede pedir por online a todas partes del mundo. Bueno, tan cara no es. Ya ¿no? está funcionando, ya está en la calle. Está en la calle y desde hace muy poco. Hay videos. No estará en todo el mundo, ¿no? Los envíos llegan a todo el mundo y la página la tenemos acá si la querés, si se quiere ¿Es visitar, ¿no? accesible acaso? Superpedestrian.com. Yo creo que por el precio no es caro. O sea, Aparte, hay bicis muchísimo más hay que caras ver y si- las compras en motocicleta. ¿Cuánto tiempo después ya te Sí, rinde, sí. no? Y Toda bueno, esa energía, digo... acá tiene Yes. garantías, ¿no? Y estamos hablando de es una invención importante. Parece seria la página, ¿eh? Sí, es un control inteligente que lleva la misma bicicleta que es muy... Fíjate, ponete a pensar la distancia, se te cuadriplica o se te quintuplica gracias a un Sí. motorcito que tenés adentro, ¿no? Sí, y comparándolo, supongo, con el famoso mosquito, ¿no? Ese de nafta, digo... Que tampoco es malo, ¿no? No, Dentro de pero todo. es mucho más ecológico y mucho más rendidor de plata también, me imagino que debe ser. Estamos hablando Nunca de... más tenés que pagar nada. con Estamos eso. hablando de la... Me gustaría resumirlo de esta manera. Estamos hablando de tu energía, de la que usás, y la energía del cerebro de otro que pensó realmente por vos antes que esto y no te está cobrando tan caro. Me parece que es un precio bastante accesible. Yo no prometo nada, pero para el año que viene me gustaría tener una. Vamos a ver cuándo y aparece- ponerla de moda en el país. ¿Qué te parece? Cuando aparece una acá por el Uruguay, ¿no? Ya he visto de la finita. Nunca he Y visto. el usuario, digamos, del elemento nuevo para la bicicleta, ¿es el que en cada momento tiene que decidir, digamos, si está ahorrando o no energía o eso es algo inteligente? Eso es que algo que simplemente con la aplicación descargada, que viene lo hace con la solo, bicicleta, digamos, ¿no? solito. Debe se tener me- Smart. Se me Yo ocurre Smart. si no alguno que, digo, tiene que ir manejando la bicicleta y pensando en eso, se le cruzan los cables fácil, capaz, ¿no? Y se va para abajo. Según leía más abajo en el artículo, hasta GPS trae la aplicación para que vos veas por dónde vas, porque quizá la velocidad que agarrás no es joda, ¿no? Digo, si te pones a pedalear fuerte, le das. Podría tener regulaciones también, ¿no? Guillermo, un usuario de bicicleta usual. Sí, claro. ¿Te, Sí, sí, te- diario. ¿Te parece llamativo? Me parece llamativo, pero me gusta más la convencional. Sí, La verdad, meta sí. pata. Meta pata. De tapata como loco. Emiliano no es un gran bicicleteador, me No. parece, ¿no? No ahora, lo supe ser, pero la verdad que es un buen invento y lo compraría, sí, sí. Muy bien, muy bien. ¿Seguimos con la de bicicleta, te parece? Seguimos con bicicletas. Porque tengo otra que también está revolucionando un poco lo que es el pensamiento europeo ecológico que se está respetando casi en todos los países. Holanda, que es uno de
Uno de los precursores, ¿no? Pioneros, ¿no? Se Sí. podría ser de los pioneros, sí, en este sentido. Inaugura la primera ciclovía solar del mundo, que ¿Cómo solar? da energía a la propia ciudad. Escuchate esto, mirá, el pasado miércoles 12 de noviembre se inauguró en Holanda la primera ciclovía capaz de producir energía solar y en un futuro cercano se espera que alimente de energía a vehículos y bicicletas eléctricas de toda la red de carreteras del Pero país. la ciclovía mismo es la que toma la energía, digo, ¿qué tiene paneles solares? Consta o- de dos partes, es la ciclovía de un lado con el poliuretano por dentro y al mismo tiempo al lado el panel solar que está todo el tiempo funcionando, Ah, ¿no? Simplemente... O sea que no toma energía de las bicicletas. No, la energía no proviene de las bicicletas, que también es otro invento muy interesante, el cual no es el caso particularmente. Esto además es un proyecto, recordamos, de Solar Road, un proyecto carril de 70 metros. Está formado por módulos de hormigón de 2,5 con 35 metros. Bueno, claro, ya en los 17 días que está funcionando, Produjo. será alrededor de 140 kilovatios por hora, lo que equivale a 140 ciclos de una lavadora. Es que me imagino que en una ciudad como Ámsterdam, que está tan instalado el tema de las bicicletas y de las ciclovías, Vos nos podés contar porque estuviste allí, estuve ¿no? ahí, yo estuve ahí y la verdad que es muy raro ver cómo ponerle en las horas pico, decir 6 de la tarde, algo así, como acá estás acostumbrado a salir y ver todos esos autos así, no poder cruzar una calle principal. Sí. Ahí es tener cuidado porque te pasan por arriba las bicis, La ¿no? bici mismo, Y ¿no? aparte uno con la mentalidad uruguaya, de repente va medio distraído, una bici, no pasa nada, pero te vienen 200 bicicletas arriba y te pasan por arriba. ¿Vos te acordás que en Buenos Aires no pasó también? También nos Las pasó. bicisendas ya se respetan bastante, incluso Sí. los autos paran, todos paran y si vos caminás y te pasan por Sí, arriba. tienen un andar así también de pesado hasta la bicicleta, ¿no? Sí, Allá sí. en Buenos Aires Es también. muy cierto. Es un lindo invento. Además Sí. viene rindiendo y solamente es un proyecto mínimo. Como bien decías vos, las bicicletas en Ámsterdam y en Holanda en general se Ámsterdam, usan. que no es una ciudad muy grande, pero sí, digo, las bicicletas son y las ciclovías algo muy importante ahí. Hay kilómetros y kilómetros. de Hay ciclovía. kilómetros y kilómetros, Incluso sí. pasan de países, las ciclovías son europeas. Ah, sí, Sí, tienen sí. una ruta de ciclovía internacional. Tienen rutas de gente que, bueno, imagínate, digo, nosotros conocemos mucha gente que puede hacer kilómetros y kilómetros en bicicleta. En Europa Sí. debe ser, las distancias más cortas deben Sí. un poco servir para eso. Hay ¿no? un bar que está en Holanda que tiene la mitad de un lado y la mitad del lado belga, ¿no? Mirá vos, O sea, tenés el café y de un lado es Holanda y del otro Bélgica. eso está muy bueno, ¿no? Está Los lindo. hermanitos, son parecidos, dirías vos. Sí, holandeses. hermanos y rivales como Sur y Palermo. Como Peñarol y Nacional. Esos no son tan hermanos, pero... En algunos aspectos sí. No sé si. Bueno, ¿Qué más tenés para mí? para vos, que sos de utilizar el auto, el vehículo, acá también Emiliano, ¿no? Un Sí, gran- sí. Trato de usarlo cuando lo necesito. Y para todos los que nos estén escuchando que quizás precisen o les sirvan tácticas ecológicas de conducción, tenemos 8 tácticas para darles. ¡8! Sí, las vamos a dar rapiditas. Una, por ejemplo, fundamental, Pero- inflar los neumáticos, ¿no? Sí, A veces, ¿no? aparte después como llevas mucha gente... ¿Cuándo sí, fue la última vez que inflaste los neumáticos del Celtita? Hace menos de una semana. Bueno, Pero porque siempre lleva mucha gente, ¿viste? Y ahí menos mal siente. que nos dice lavarlo. te ¿no? lo pinchan. Te lo pinchan, sí, la gente lo pincha. Un viaje ligero, poner lo mínimo necesario, planificar tu viaje, saber qué camino tomar. Muy bueno. Fundamental, una vez que estás subido ahí arriba del auto, ya saber a dónde vas, ¿no? En Es- eso, viste cuando el búho te lleva a varios lados y agarra para izquierda, bueno, derecha, ¿a izquierda. dónde estoy yendo? Digo, ¿qué estamos haciendo? Dando la vuelta. ¿A dónde me lleva, paseando? señor? Increíble el búho. No hagas ralenti. ¿Qué es eso? ¿Qué es ralenti? Ralenti es cuando no pisas el acelerador del vehículo y este se queda a unas revoluciones mínimas para mantener el motor en marcha, sin llegar a pararse, ¿entendés? O sea, estás contaminando el 80% más de si te estuvieras, que si te estuvieras moviendo. ¿Cómo es? ¿Cómo es? ¿Estás con el cambio No pisás el puesto? acelerador y quedan las revoluciones en el cambio puesto. Claro. Y siempre está entre 2000 y 3000 revoluciones y quedas diciendo así el acelerador si vos no lo pisás hasta que se apaga, ¿no? Claro. Bueno, no lo hagas. No lo ¿entendés? hagas. No lo hagas, No, por no. favor. Gastás Son como mucho. los mandamientos del plan ecológico. ¿No? Los ¿Te vas a subir a un auto? mandamientos. Bueno, son 8. Está. 10. Bajar la velocidad. Eso va para el GAF que nos está mirando. Hoy tenemos un montón de gente invitada, muchos amigos. La Está platea Marcel, llena. Un saludo para Marcel, el GAF, el Di y como siempre,
la mano maestra del Roger ahí. Sí, en los los controles. teclados y en los controles. El Di está sacando fotos, ¿no? Para las redes sociales. El Di está sacando fotos, está jugando con el Nos perro. falta Aaron, nos falta Y está el Aaron. Aaron, pero Aaron está siempre, antes que nosotros. está ¿Pues me vas a el seguir Aaron. interrumpiendo? ¿Puedo seguir? Sí, Mantenete firme. Evitar fuertes aceleraciones y fuertes frenadas, lo cual aumenta el consumo de combustible. En la carretera, utiliza el control de la velocidad. Si es que lo tenés, sí. te recomiendan acá. Y por último, no abusar del aire acondicionado. Ni lo uso. Muy bien, bien por Importante. vos, pero claro, genera más. El Emi sí lo usa. No tanto. Te he pero- visto usarlo. Sí, cómo no, a veces es necesario. Te haces cheto, ¿sabes qué te haces? No, tengo el techín. El techín. Consejos, entonces. Sí, ¿te parecieron buenos? Y algunos no los tenía, otros sí. El ralenti no te gustó. El ralenti es un concepto nuevo para mí. Es un concepto nuevo para todos acá. Para mí, al menos. Sí, sí. No sé si tenés alguna otra cosa. Para rematar, podemos tirar una muy importante. Estaríamos teniendo, Emiliano es el que me dijo que pase esta noticia. ¿Recomendaste? Juegos y juguetes sexuales solares. Aparecieron ¿Solares? a la venta en el mercado, sí. No sé qué andabas buscando. Emiliano, a ver, contame cómo es, vos estabas buscando unos juguetes sexuales. No entendía la noticia, la verdad, no lo habíamos hablado. Puede que suene raro, pero es así. ¿Qué? ¿No llevan pila? Se trata de la primer línea de juguetes eróticos que funciona con energía solar. Una idea que llega desde Francia, siempre bastante pillo los franceses. Sí. Especialmente de la tienda erótica Pasaje del Placer, que tiene como lema "El sexo se recarga al sol", Mirá vos, qué bueno. con el cual promocionan los atractivos y ecológicos juguetes Pero sexuales. Que esto entonces que funcionan por... la función es la misma, básicamente. Su recarga es solar. Claro, el sol, como el reloj solar, como la calculadora. ¿No llevan pila? ¿Es No sol? llevan pila. No. Ah, mirá. Vibran solo, Y, digamos. y después a la sombra van, ¿no? Se mete en la cavidad. Bueno, no vamos a ser tan específicos. Basta. Basta un poco, ¿no? ¿Y los franceses entonces? Los ¿Ya están a la franceses. venta? Veo Sí. muchos interesados El por mes ahí pasado hubo atrás. un pedido. Un pedido. Levanta la mano, Gab, claro que sí. Bueno, le podemos pasar la página para los interesados, ¿por qué no? Bueno, pasala. Sí, blog.hoy.es es la fuente que nos está brindando Suena esta muy gran confiable, información. Sí, sé qué fuente. Porque es seguro que es alguien muy confiable, hay que comprarle ese tipo de implementos, ¿no? Digo, Si lo dice, la verdad que nunca compré ese tipo de cosas, pero me imagino, ¿no? ando chiquito para eso. Yo esperaba que Emiliano podía aportar algo. Pero está un poco cohibido. Está un poco cohibido usar ese tipo de cosas para... ¿Viste cómo es? Y bueno, Y bueno, no ¿Qué te tenés pareció? ninguna otra noticia. y A mí estamos me cortos. pareció muy bueno, el aporte. ¿Cuál te gustó más? La de las bicicletas, pero la primera, ¿no? La de Copenhague. La de Copenhague Will. Sí, Sí. el ahorro ese. El me tema del parece que puede pedaleo ser parece ser interesante. muy interesante. A mí la ciclovía me gustó. Sí, pero si implementás ese, el primero, pues... Porque es claro, es un proyecto que va a mayor y no se gastó tanta plata dentro de todo. No sé si había hecho la cifra por ahí, eran $180.000, una cosa así. Y bueno, es un invento. Bueno, Gastón, la verdad muy bueno tu informe. Tengo que decirte que Sí, el tema de las noticias positivas igual lo estoy bombeando. me lo van a tener que dejar a mí otra vez, esto es temporal. Me lo cuidaste bien, como le dijo Tabaré al Pepe Mujica, ¿no? ¿Cómo le dijo? Cuidame. La cinta presidencial le dijo, te la cuido un rato, le dijo el Pepe a Tabaré, y después Sí. te la devuelvo. Y Tabaré se lo hizo Y recordar. la ayer, historia, sí, por las dudas, ¿no? Creo que Tabaré ya quería que se la den ahora, pero va a tener que esperar hasta el 1 de marzo. ¿no? Bueno, dijo que va a seguir atendiendo gente. Hasta que entre en funciones, ¿no? Sí, marzo, abril, a laburar. se ha Pero dicho. bueno, ya nos estamos yendo por las ramas. Muy bien. Me parece que nos tenemos que ir a la pausa. Y va a venir el deporte, Emiliano. Sí, quería recordar que estamos saliendo en vivo desde Green Sound, Green Sounds Uruguay, Green es Sound el Facebook. Studio. No dije nada de Green Sound, es verdad. Es el estudio Bravo, que bravo, siempre nos bravo, banca, Roger. siempre los bancó, de la mano de Rogelio Lago, ¿verdad? Green Sounds Uruguay, entonces el Facebook. El que creyó en nosotros cuando nadie creía. Muchas gracias a Green Sound. Y bueno, lo dejamos con Gorilas. Y ya venimos con los deportes.